Hei, täna tahan sulle rääkida taaskord rahast. Viimasel ajal on mul olnud päris mitme inimesega vestlusi rahade teemadel ja mingil huvitaval põhjusel on see, et inimestel on jälle raha nii-öelda vähe. Aga tegelikult ju raha kui selline on nii-öelda energia, ehk siis raha on alati võimalik juurde teha. Ja see ei saa maa pealt otsa, et mitte midagi kuskilt piiratud ei ole selles mõttes. Aga inimestel on meil ikkagi sees väga tugev uskumus see, et raha on piiratud ja see on nii-öelda üks levinumaid uskumusi, mis siis tegelikult nii-öelda siis takistabki meil tegelikult saada elus seda, mida me soovime. Aga rahaga üks esimene asi, mis ma tahan öelda, ongi see, et kui sinu fookus on seal, et sul ei ole raha, siis sa oledki kogu aeg seal, et mul ei ole, mul on vähe, mul on puudu, ja tegelikult seda sa omale nii-öelda juurde taotledki. Ehk siis, kui me räägime rahast, siis on vaja teada kõigepealt esimene asi on see, et mida sa üldse tahad. Mul laps ka, emme ma tahan minna poodi. Mis sa tahad sealt poest? Ma ei tea, lihtsalt tahan raha raisata, on. Et lihtsalt tahan minna vaadata midagi osta omale. Aga see ongi see, et temal on ju selles mõttes täna on sularaha olemas, et tahaks jubedalt kuskile raha hakkama panna nii-öelda. Et siin on omaette see, et kui targalt ma võiks seda rahaga ümber käia. Aga kui sina oled täna selles olukorras, et mul ei ole, siis tõenäoliselt on see, et mida sa tahad selle rahaga teha, on. Ja mis ma olen valmis selle nimel tegema, selleks, et seda saada, seda asja, mis siis raha peaks sulle tooma. Ja kas see on siis endiselt piisavalt väärtuslik sinu jaoks, on. Et kõigepealt see levinud uskumus tuleb lahti lasta endas, et raha on kuidagi piiratud, sest raha on alati võimalik juurde teha, seal ei ole küsimust. Ja teine pool, mis on palju teemaks tulnud raha teemal, on see, et kuidas raha paneb asjad paika. Ja raha panebki paika tegelikult see sinu prioriteetide nii-öelda siis käigu, mis on sinu prioriteedid. Et raha paneb sinu jaoks selle paika, eriti kui sul ei ole raha täna sellises nagu raha sellises võtmes, et sul on raha nii palju, et sa ei tea, mida sellega peale hakata sisuliselt. Et mismoodi ta paneb prioriteedid paika. Kui sulle keegi ütleb, et ma ei tea, osta see maksab nii palju. Ja sul on raha vähe, oletame. Või sul ei ole täna selle jaoks nii-öelda raha. Siis tekib see, et oot. Kas see asi, mis mulle just pakuti, on minu jaoks piisavalt oluline, et ma olen selle nimel valmis lisaks pingutama. Ja see ongi see, et kas see on minu jaoks prioriteet või see ei ole minu jaoks prioriteet. Et selles mõttes raha paneb väga hästi asjad paika. Ja see on ükskõik millega, on ju, et kas me ostame mingit toodet, ostame teenust, mis iganes. Ja üks asi on veel see, et kui see on minu jaoks oluline, siis ma leian selle võimaluse, et seda endale saada, seda raha siis leida, see mis ta võimaldab mulle siis seda asja, mis iganes asi sinu jaoks on, mis on prioriteetne, siis sa leiad selle jaoks raha ja teine asi on see, et sa ka võtad sellest nii-öelda viimast, sellepärast, et sa pingutasid selle nimel, et seda omale saada, on ju. Aga kui sul on lihtsalt raha ja see tundub sinu jaoks, see hind võib-olla ei tundu, hea küll, võtame, pole nagu midagi erilist, siis ei ole sinu jaoks ka motivatsiooni seda võib-olla kasutada, seda, ma ei tea, on see mingi koolitus, et sa panustaksid sinna rohkem, et mis iganes asi see on. Et hea näide jällegi oma lapse pealt, on. Ta läks poodi, ostis omale mingid õhupalli vidinad, on. Nüüd ta seisab ja nüüd ma kingid selle õele, on. Mis sa sellest üldse ostsid omale? Tema jaoks sellel ei olnud mingisugust tegelikult väärtust, tal hetke emotsioon, et näed, tore oli, raha ka väga palju ei maksnud, on. Ja nüüd ta läheb ja nüüd ta ei ole sellega mitu päeva mitte midagi teinud ja nüüd, et ma annan üldse ära selle, et mul ei ole vaja. See näitab seda, et tema jaoks tegelikult see asi ei olnud oluline. Lihtsalt oli mingisuguse hetke emotsioon, mille pealt ma siis selle ostsin. Aga oli jutuks ühe inimesega näiteks coachingu teenus kas või. Et ta puutus kokku coachiga, kes siis küsis mingi asja eest väga palju raha, eks.
ja selle inimese jaoks palju raha, siis ütleme niimoodi. Ja ta ütles, et oi, et see on minu jaoks nagu liig, on ju. Ja siis me hakkasime rääkima sellest, et aga miks ta on liig? Sellepärast, et see tundub esmapilgul suur summa, see on väga emotsionaalne, raha tekitab meis emotsioone ja sellepärast me tihti olemegi puuduses ka paljud. Aga sellel hetkel see tundus väga suur ja siis ma hakkasin selgitama, et okei, mis seal sinu jaoks veel on. Tegelikult ongi see, et kas ma olen valmis nii palju sellesse programmi panustama, kui programm kestab näiteks aasta aega, on ju. Ja kui ma selle nii-öelda raha ära jagan, siis ei tundugi nagu nii enam suur, kui see esimene summa korraga nagu nii-öelda välja käia, eks. Aga lihtsalt see taga ongi see, et kas ma üldse olen valmis seda programmi ise praegu tegema. Tema puhul oli see küsimus, on ju. Ja kas ma olen valmis aega panustama, et mu aeg läheb võib-olla täna rohkem, ma ei tea, perekonnale, ma ei tea, millele iganes tööle. Et selles suhtes, kui ma oleksin valmis panustama ka ise, siis ma võib-olla leiaksin need vahendid ka, et seda programmi läbi teha, eks. Ja kas mul on usku ainult tootesse või teenusse, see on ka muidugi omaette teema. Või sellesse, kes pakub seda toodet teenust, et kõik need asjad mängivad rolli. Ja üks asi, mis ma tahan sulle, kolmas asi siis nii-öelda raha teemal, mis ma tahan sulle südamele panna. Raha näitab väga palju ära seda, et kui palju inimene ennast väärtustab. Ja just rahaga ümberkäimine selles mõttes. Ma ei räägi ainult distsipliinist, kas sa paned raha kõrvale või paned seda niikuinii. Distsipliin on üks parimaid näitajaid sellest, palju sa ennast väärtustad. Aga näiteks on palju käinud läbi ka minu klientide seas. Ma tahaks, et kõik oleks tasuta, eks. Aga miks sa tahad, et kõik oleks tasuta? Mis see sulle annab? Et oleks lihtsam valida, et ma saan kõike võtta nii-öelda vabadus, mida me kõik tahame. Aga siis kaobki ära see prioriteetide teema. See tuleks teistmoodi välja. Aga kui sa ootad teenust või toodet tasuta, siis ongi see, et esiteks sinu jaoks ei ole seal enam nii suurt väärtust. Ja sa ei panusta ise ja sa ei saa neid tulemusi, mida sa tahaksid saada elus, on üks asi. Ja teine asi on see, et see näitab ära, et sa tegelikult ka ise ei väärtusta seda, et sina saaksid raha asjade eest. Et kui sina tahad saada tasuta, siis sa ei väärtusta ka seda, et sa ise küsiksid raha oma teenuste või toodete või millega iganes sa tegeled selle eest. Ehk siis sa alavääristad ka ise ennast läbi selle, kui sa ootad teistelt asju tasuta või väga odava hinna eest. Ehk siis see on ka üks koht, mida vaata enda sisse. Ja võib-olla näitena on see, et kui sinu sees on selline trots umbes, et näed, mina aitasin sõbral, ma ei tea, tasuta kolida näiteks, ma olin talle abiks ja nii edasi, aga sõber tuleb minu juurde ja küsib mu käest, et umbes, et ma võin appi tulla küll, aga kuule äkki viskad mingi toolja ka mulle selle eest, on ja sa solvud selle peale, siis see ongi see teema, et aga miks peavad inimesed tasuta tööd tegema? Ja miks pead sina tasuta tegema? Kes sulle ütles, et sina ei või sõbralt küsida, et ma tulen sulle appi, aga anna mulle selle eest raha, ma räägin praegu rahast, ma ei räägi sellest, et elementaarne on võib-olla pereliikmeid või tuttavaid aidata, et see on omaette teema, aga see ei pruugi sul sõber olla, see võib olla keegi tuttav, kellelt sa võib-olla ootasid, et sina andsid ja sa ootad ka vastu, see on see ohvrimeelsus, millest me ka eelmine nädal rääkisime. Aga vaata, kui sinu sees on juba see, et sa ootad, et inimesed annaksid sulle tasuta, siis on ka eneseväärtus vastupidiselt ka. Ehk siis sa ei võta ka ise raha vastu ja see ongi see koht. Raha tuleb vastu võtta, igasugune raha on raha ja kui sa ise ei võta seda vastu, siis ära ka pööra sellele tähelepanu, et sul on puudus, tegelikult. Et sellised mõtted raha teemal, ehk siis number 1, ära keskendu sellele, et sul raha ei ole, vaid keskendu sellele, et mida sa üldse tahad. Siis on teine asi, kas see on sinu jaoks piisavalt prioriteetne, sest raha paneb asjad paika, kas sa oled selle nimel valmis ka midagi tegema, ja kolmas asi on siis see, et kas sa ootad, et inimesed teeksid asju tasuta ja miks ma ootan, et tasuta. Miks ma ootan, et inimesed kõik me vajame leiba lauale, kaasa arvatud sina ise. Et selle tasuta saamise asel mõtle palun sellele, et küll on tore, kui asjad on külluses ja minul on ka küllalt, et teistele anda, et ma ei ole nii-öelda kitsi. Aga nüüd jooksis kaamera tagurpidi ja tundub, et mul on ka aeg lõpetada. Ilusat alanud nädalat sulle. Tšau!